A caan hnihnak thangṭhatnak caan sunglawi kan petu a nung kan Pathian min thangṭha ko seh. Cathiang hmankhat te kan rel ṭi lai. Johan thawngṭha dal li 40 le caang ruk in 50 le caang thum tiang kan rel lai. Johan thawngṭha dal li 40 le caang ruk in 50 le caang thum tiang. Cucaah Jesuh cu Galilee ram Kana khua timi surzu i a rak canternak ah khan a va kal. Cuka ah cun cozah bawi pakhat a rak um i Kapernaum khua i a ummi a fapa cu a zaw. Jesuh cu Judea ram in Galilee ram ah a ra ti kha a theih tikah a sinah cun a va kal i Kapernaum khua ah va kal u silaw khika ah a thi dengmangmi ka fapa cu ka damhpiak tuah, tiah a nawl. Jesuh nih cun a thawh i, Thil lianngan le khuaruahhar thil a simi nan hmuh lo paoh ahcun nannih nih cun nan zum bal lai lo, tiah a ti. Cu bawi nih cun aa thawh i, Bawipa, ka fa a thih hlanah ra ko, tiah a leh. Jesuh nih cun, Va kal ko, na fa cu a nung lai, tiah a ti. Mipa nih khan Jesuh nih a chimmi kha a zumh i a kal. Lampi in a sinum nih khan a rak don i, Na fapa cu a nung ko lai, tiah a rak chimh. A fapa a dam deuh cu zeitik ah khan dah a si tiah a hal hna tikah, a taklinh a daih cu nizan chun suimilam pakhat ah khan a si, tiah an ti. Cu caan te cu Jesuh nih na fa a nung lai tiah a chimh caan a si kha mipa nih cun a hngalh. Cucaah amah le innchungkhar dihlak nih an zumh. Bawipa bia thar in kan Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen. Chun ah zan ah zeidah kan lakah cang lai ti zong chim awk ṭha lomi caan chia lakah hmuhlo thlarau in a thla tangah kan zohkhenh i nihin ah hin sunglawi tukmi kan Bawipa thawhṭhan ni thiang a caan hnihnak Ecology Sunday sunglawimi caan kan hman khawh caah caan ṭha he lam a kan hruai kan umpitu a nung kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A caan hnihnak group buan pumhnak ah rak i telmi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Kan Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Hmaisa te a lunglawmhnak dot thum in chim ka van duh i caan ka tinmi chungah lunglawmhnak chim ding hi ka caan ṭha ngaingai tiah ka ruah i cucu van chim hmasa ka duh. A hmaisa te ah kum khat chung program nan rak suai ciami chung te ah thawngṭha chim ding in caan nan rak hoih i zanmang hmanh ah manh a har ngaimi caan sunglawi ka rak tin ti hi ka ruah i chim ding zong ka rak i ngaih ngaingai. Cucu siaherhnak dawtnak in nan kan pekmi savo ṭha a si ti ka ruah tikah rianṭuantu thawk in Khrihfabu dihlak cungah keimah pumpak hrimhrim ka lung ai lawm. Cun ka Khrihfabu Zophei dirhmun zong in ka lung ai lawm tuk ti kha lunglawmhnak pakhatnak van chim ka duh. A pahnihnak ah ZPBA nih hin nu can pa can ah bochan ding an Bawipa nih thluachuah an pek ko hna ti hi ka thinlung ah um. Zeicahtiah zung innpi sak dingin Congthi khua ah timhtuah kan rak si i zeihmanh tangka kan ngeihmi rak um lo. Cu lio ah cun docawi dingin GS nih a rak ka sawm ve i Hakha kan rat tikah docawi kan tawng ti lo. Cu lio ah cun a bik in Zion kan nu kan pa sin te ah inn kan domh khawhnak ding caah advent pek dingah tiah lungrethei ngai in kan rak in fuh hna i cu inn kan sak khawhnak ding caah tangka ting zanga nan rak kan coih. A ngaingai tiah cun kan zung innpi kan sak khawhnak ding caah kan hrampi taktak nan si ti hi tuchun caan ah hin ZPBA aiawh in lunglawmhnak van chim ka van duh. Cun a dot thumnak ah hika Hakha khua te ah hin Zophei Baptist Church Khrihfabu te dirh siseh tiah 2019 September ni khat ah Khrihfabu dirh a si. Ṭhutdirnak, pumhnak kan ngeih lo tikah kan lungre a thei, kan van a sang. Cu lio ah cun inn caw ko si tiah ting thong thum a ba in inn kan cawk i advent pek lo in cun a si kho lo tiah a kan ti. Ting thong khat pek ding a si lio ah tangka kan kawl kan khan tikah kan khang kho ti lo. Cu lio caan zongah cun Zion kan nu kan pa nih ting zanga te inn cawknak ding ah hram nan kan domh piak i cucu a hlei tein nu can pa can ah Pathian nih thluachuah an pek hna ti hi tuchun caan zong ah hin a dot thumnak ah Zophei Baptist Church min in lunglawmhnak van chim ka van duhmi a si. I nihin hi Ecology Sunday a si. Kan hnu deuh zarh lio ah khan Pentecost Day ah caan ka rak tinmi kha a si. Thlichia hran ruangah program kha postpone tuah dih a si tikah tutan zarh hi kei khual ka tlawng i thlakhat leng ka tlawng. Cu ka tlawn chungah zarh a lawngmi sawsawh a si tiah ka rak ruah i bulletin nan rak thanh lawng ecology Sunday nan rak hman ding kha ka rak hngalh i thlarau holh in kan chim ahcun ecology a si lomi thawngṭha chim ding topic ka rak i timhmi kha Bawipa i remruatmi topic a si ko lai ti kha ka ruat i tuzing ah hin kan ruah dingmi biatlang cu tuahnak i a langmi zumhnak, tuahnak i a langmi zumhnak ti hi tuzing ah tuchun ah hin kan tlangtar ding kha a si lai. Israel khat thiam lentecelh thiam minthang Henry Colcott nih hin 1959 lio ah hin American ram i Miss River timi tiva kuang thukpi ah hin hri pakhat kha a zam i cucu hri a zammi cu a zawh i khatlei ral khatlei ral ah a pet i cu pe 1100 a thukmi hor i hri a zawh ngammi cu mibu tampi an khuaruahhar tuk caah hin mi tam taktak nih an rak zoh. Mah lio ahcun cu serkhat thiampa nih cun. pawng 40 a ritmi sal ah eihpi in khan thil tompi kha a liang ah ai khinh i varal ah cun a chuahpi. Mibupi kha a thawh hna i nan ka hmu maw tiah a ti hna. Kan in hmuh an ti. A zumh teh nan ka zum maw a ti. Kan in zumh ko tiah mibu nih an leh. Asi ahcun minung pakhat rau law kan puak hna lai varal ah kan chuahpi ve hna lai tiah a ti. Hi lio ah hin Charles Blindon timi tlangval chuak thiam ngai pa nih keimah nih kan zumh lai tiah a ti i cu sarkhat thiam pa nih cun Charles Blindon cu ai puak i hri pakhat te cu a zawhpi i varal a chuahpi. Mibu cu a thawh hna i ti ṭhanmi cu atu cu minung bak kha ka puak i varal ka chuahpi a si i nan hmu maw a ti. Kan in hmuh ko an ti. A zumh teh nan zum maw a ti ṭhan hna. Kan in zum an ti. Asi ahcun a dang pakhat ra ve u law varal kan chuahpi ve hna lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu tluk in a thukmi hor tanpi ding kha an ṭih tuk caah ahohmanh nih an zul ngam ti lo. Cute cu chim ka duhmi cu a hmuh cu kan in hmuh an ti i a zumh zong kan in zumh an ti nain cu an hmuhmi le an zumhnak cu a tuah taktak in a tuah ngamtu le a zul ngamtu cu tlangvalpa Charles Blinton kha a si. Sihmanhsehlaw mibu vialte cu an hmuh ko nain an zumh ko nain an mit hmuhnak le an kaa zumhnak tiang a si i ahohmanh nih tuahnak taktak in a langmi an zumhnak kha hmuh khawh a si lo. James dal hnih cang 17 ah kan hmuhmi cu zumhnak kan timi cu tuahnak ai tel lo ahcun a thimi zumhnak kha a si ko ti. Nihin ah zumhnak zumhnak kan timi cu zumhnak ruangah hin Khrihfa zong kan si i zumhnak zong in vancung phak ding tiang kha kan ruahchanmi a si tikah nang le kei nih teh kan zumhnak hi kan hna nih a theih i kan mit nih a hmuh i kan hmurka nih ka zumh kan ti i cucu kan hmuhmi le ka zumh tiah kan chimmi cu kan nun ah tah a tak in a lang maw ti hi ka biatlang te kha vun langhter vun fianter ka vun duhmi a si. Nihin chun ah ka relmi hi Rom bawipa kong a si i hi Rom bawipa kong chungah hin a nunnak taktak in a zumhnak a langhternak biatlang pali te kha tuchun ah i ruahṭi dingah ka duhmi a si. A pakhatnak ah cun zumhnak nih cun i uanthlarnak, i santernak, i bawinak vialte kha a ṭhumhter khawh dih. Zumhnak nih cun i uahnak, i uanthlarnak, i bawinak vialte a ṭhumhter ti hi a pakhatnak ah langhter ka duh. Hi ka zawn kan relmi ah Rom bawi timi hi Greek holh in Basilikos ti si. Basilikos timi hi Greek holh sullam an fianter ning ahcun siangpahrang hmete ti zong in leh khawh a si. Cu si lo ahcun siangpahrang zung ah bawi lian ti zong in leh khawh a si. Judah tuanbia ṭial minthang Josephus nih cun Basilikos timi hi Herod ralbawi lakah ralbawi lian auhnak zongah biafang hmanmi a si tiah a ti. Cucaah cun hika zawn te langhter ka duhmi cu Jesuh sinah a fa dam dingah Jesuh a va fuhtu, a va kal hnawhtu pa hi mi sawhsawh si loin bawi hmanh ah cun bawi lian taktak, ṭihzah taktakmi le upat taktakmi bawi pakhat a si ti hi hngalh khawhmi a si. Cu tluk in a bawi komi pa nih cun Jesuh sinah khan tangdor tein a fa dam duhnak, a fa a damter khotu ding tiah a zumhnak nih khan a bawi vialte sinak hi a thlak dih i Jesuh a fuh panh ko ti hi hika hin kan hmuh. Jesuh a sining hi hi lio caan ah Farasi bia le phungbia cawnpiaktu mifim milian tampi nih cun zeitindah an hmuh ti si ahcun khuate fa lehtama Joseph fa a si tiah nautat ngai le zeirel ngai lomi kha a si. Sihmanhsehlaw Rom bawipa nih cun cu tluk in nautatmi lehtama fapa tiah zei ah an rel lem lomi pa kha a zumh taktak ruangah hin a bawi vialte sinah kha ṭhumh in Jesuh sin a phan. Ni ah hin ah hin zumtu kannih nih tah upatmi bawi dirhmun ah kan dir tikah zeitindah kan nunnak hi mi hmai ah an langh tawn. Nihin ah hin mirum milian kan si ruangah kan vun ngaih kan vun lianh tikah mi hmai ah zei lungput in dah mi he kan i pehtlaih. Catang sang le degree sang kan vun si tikah mi he kan i pehtlaihnak ah teh zeitindah kan nun ah a langh ti hi i hal ṭhan cio ding ah hin vun in sawm kan duh hna. I China ah hin mission rian a ṭuanmi minthang ngai Hudson Taylor hi Australia Melbourne Presbyterian Church ah hin a va tlawng i mah lio ah hin an church pastor pa nih theihternak a tuah. Cu theihternak a tuahmi ahcun China i mission ṭuantu lakah hin upat tlak taktak bawi pasal zong ah hin upat tlak taktak khuallian kan ngeihmi a si ti kha an pulpit cungin theihternak a tuah ti si. Thawngṭha chim ah cu Hudson Taylor a rak dir le cangka in theihternak ai tuahmi cu nihin ah nan hmai ah rak dirmi bawi pasal pa hi Pathian sal hna lakah sal santlai lo bik te nan hmai ah ka dir kho Pathian thawng na si tiah amah i a sinak kha i theihternak ai tuah ṭhan ti si. Nihin ah hin upatmi ṭihzahmi bawi sinak upatnak kan tin kan co tikah hin nihin ah Lai miphun te tang ah ai ṭhum deuh deuh in kan nun a lang kho maw ti hi langhter ka duh. James Simpson hi chloroform mehse operation tuah tikah a daihnak sii a chuahpitu pa hi si. Operation tuah tikah amah i a chuahpimi sii hi um hlah selaw operation tuah khawh a si lai lo. Cu chloroform a hmuhmi ruangah cun vawlei cungpi nih an upat tuk i an ṭihzah tukmi pa a si. Cucaah cun interview a tuahtu voikhat cu a sinah an phan i interview an tuah. Cu interview an tuahmi bia an halmi cu Simpson, vawlei cung na nun chungah hin na nunnak ah thil khuaruahhar, thil lianngan na hmuhmi zei hi dah a lianngan bik tiah na ruah tiah an hal. Biahaltu nih cun an ruahchanmi cu chloroform ka hmuhmi te hi a si ko tiah a kan leh lai ti an ruah. Sihmanhsehlaw cuticun a let hna lo. Vawlei i ka nun chungah biapi bik in ka hmuhmi thil lianngan le thil sunglawi bik cu ka caah Calvary vailam cungah a thi i a tho ṭhan Jesuh Khrih nih thawhṭhan nun a ka hrawmhmi Jesuh ka hmuhmi hi a si ko tiah Simpson nih hin interview a tuahtu hi a leh hna ti si. Ni ah mi tampi cu minung sining kan fimthiamnak, kan thil tuah khawhnak kha nihin ah hin a tam bik in a langh tawn tikah kanmah tu kha mi nih upatnak kha kan cungah an langhter lengmang tikah Pathian nih a thil tuahnak, Pathian nih sunparnak hi kan phenh tawn tikah hin kan nun cungah hin Bawipa mithmai langh loin kanmah kan muihmai, kanmah kan fimthiamnak tu hi voi tam ngai ahcun a lang tawn. Mirum pa Zakia nunnak kan zoh tikah Zakia hi Jericho khua ah mirum taktak a si. Mirum thinlung cu zeitluk in dah a rak i uah ve hnga ti cu ruah khawh tawk ruah khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Zakia nih Jesuh hmuh dingah Jesuh cu a zumh tak ruangah Jesuh ton ding a kal tikah hin saikamhmur kung cung kai bakin Jesuh a ton ti hi kan hmuh. Mi upatmi hna don lio ah thingkung cung kai cu ngakchia ca hmanh ah ningzak ngaingai le a har ngaimi si. Sihmanhsehlaw Zakia nih saikamhmur kung cung a kai ah hin a rumnak a lianhnak vialte he saikamhmur kung tangah a thlak khawh dih i tungngiah a simi zeite hmanh a si ti lomi Zakia kha Jesuh he ai tong ti hi kan hmuh. Hi Rom bawipa zong hi bawi lianpi a sinak hi a lang hrimhrim lo, tangdor tein a zumhnak nih Jesuh a tonter ti hi a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah zumhnak nih cun harnak a in tuar ngam. Zumhnak nih cun harnak a in tuar ngam. Rom bawipa nih Jesuh a fuhnak hi Capernaum khua in Kana khua ah a va kal hnawh i Hi hi theologian Brown nih a ṭial ning ahcun khan 20 tluk a hla i chun nitlak ah hin rethei ngai le thaba ngai in kalmi lam a si a ti. A kal he a kir he cun khan 40 tluk a hlatmi lam kha Rom bawipi nih Jesuh ka ra seh keimah tham cu bawi pei ka si cu tiah a kut tangmi kha thlah in ratter khawh kha si. Sihmanhsehlaw a zumh ruangah cu tluk thlan hripawt in lamhar kha a tan i Jesuh a ton ti kan hmuh. Cucu zumhnak ruangah harnak a in khawhnak nun kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah hin voi tampi ahcun Hakha khuachung kan biakinn hna zong hi a hla ngai kho tawn. HBA program in conference maw, civui maw, hi program zong ah hin a hla ngai zong ah hin a cang tawn kho. Sihmanhsehlaw Khrih zumhnak taktak nih cun a hlat a neihmi nakin zumh ngamnak nih khan teinak le ṭhawnnak a pek zungzal ti hi kan hmuh. Company pakhat minthang ngai ah hin rian a sokmi cathiam ngai pa pakhat hi rian sok ding in a phan ve ti si. Mah rian sok ding in a phak lio ah hin rian i a tlaitu nih khan interview an rak tuah. Interview an tuahmi cu na pa rian zei rian dah a ṭuan an ti. Lothlo a si ti. A si ahcun na pa rian na bawm bal maw tiah an hal. Kei cu sianginn ka kai lengmang caah hin ka pa hi rian bawmh caan ka ngei lo i ka ṭuan bal lo, lo ka thlo bal lo ti. A si ahcun va kal law na pa kut kha va ṭawl ta an ti. Na va ṭin ta lai, na pa kut kha na va ṭawl ta lai. Inn ah cun a va ṭin i a pa kut cu a rak ṭawl tikah a pa kut cu zeitin a um ti si ahcun a fa sianginn a kainak ding caah rian a rak ṭuannak ah khan a kut zong a pem dih i lung le thing bantukin a hakmi kut kha rak si. Cu i a fapa nih a fianmi cu, aw kei nih naidem tangah ca ka rak cawng lengmang i atu cu rian ṭha tukmi sok ding zong in zung pakhat ka phan kho cang. Sihmanhsehlaw ka pa nih zeitluk in dah ka phen ah harnak, sifahnak a rak tuar ti hi ka rak theih bal ṭung lo, a ti i a pa cu upatnak a pek i zung a luhnak dingah cun a tonmi thil kha a chimh hna ti a si. Nihin ah hin Bawipa rian kan ṭuannak ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah mibu he kan i pehtlaihnak ah mi cungah retheih kan in khawhnak ding le Khrihfabu ca retheih kan in khawhnak ding caah hin kan hawi minung kha kan tah i kan hawi minung kan zoh a si ahcun kan der caan a tampi kho ko. Sihmanhsehlaw hi lio caan ah Bawipa rian hmete a si zongah a harmi a si zongah Jesuh Khrih nih zeitluk in dah ka ca a rak temhtuar. Calvary vailam cungah a thih lio ah hin zeitluk fahnak temhtuarnak dah in ti hi na ruah ṭhan, na theih ṭhan a si ahcun pumh dingah nikhua a chia pah e, cucun khakhan e tiah a cawngpiah chiat hi Bawipa hmai ah kan chim ngam hnga maw ti hi ruah lo awk ṭha lo. Nihin ah rian Khrihfabu nih an kan khinhmi te ṭuan ding ah hin cucun khakhan ne tiah Jesuh Khrih in a ca a temhtuarnak na ruah ko bu hin vuivai ngam ding i sonhtolh ngam ding hi kan si hnga maw ti hi ruah ngai ngai ding a si. Drummer pakhat Jesuh a thihnak kong Jesuh tiauh a sawngmi pa a kong hi nan theih lengmang lai. Hi pa hi Jesuh an hremnak vialte kha video thlak lio ah drama a tuah i cu lio ah cun anih cu a keng kha fung a zummi hling pawl in tuknak dingmi vialte ah khan phawh an tanhpiak dih ti si. A keng vialte zong kha phawh an tanhpiak dih i hi tayo a sawngmi pa hi Khrih dawtnak taktak a pep hlei a pep lo nain tayo an sawngtermi pa si. Cu tikah cun cu an tuk lio ah cun phawh le phawh karlak te ah khan a awngmi te a rak um i cu fungzum fung in an tukmi a zummi te nih cun a keng ah khan a rak khenh ti si. A zummi dang hmanh si lo pakhat te nih phawh a karlak in a rak khenhmi a fahnak a tuar tikah hin cu fahnak a tuarmi cun a nunnak linglet in tuah i Khrih dawtnak taktak a pem an ti. Ka ca a thimi Jesuh Khrih hi fung a zummi pakhat cu chim lo, a tam tuk nih a chunh i a rak tuar. Kei cu pakhat te a ka chunhmi hmanh pei ka rak tuar lo cu. Hi tluk fahnak a ingtu Jesuh dawtnak ruangah cun a caah harnak tuar ka herh ve ko tiah cu pa cu a nun ai thleng ve ti a si. A pathumnak ah zumhnak nih cun thangchiat soiselnak vialte zong kha a intuar khawh. Johan Thawngṭha dal li 40 le caang riat ka relmi ah hin Jesuh nih Rom bawipa bia a lehmi hi nannih nih cun thil lianngan le khuaruahharmi thil nan hmuh dah lo ahcun nan zum kho lai lo a ti. Hi bia hi khatlei cun serhsat ngaimi bia, thlanglamhmi bia bantuk kha a si. Nannih tham nih cun khuaruahhar thil lianngan nan hmuh nan tonmi dah lo nih cun an zumh khawhter ṭung hnga lo ti kha Jesuh nih bianeng taktak in a rak ti. Sihmanhsehlaw Rom bawipa a thinhung maw? A thinhung hrimhrim lo. Nangmah le tama fapa nih cun maw mah cun na rak ka ti tiah ti awk khi a si nain zeihmanh a ti lo. Bawipa ka zaangfah ko. Ka fa a thih hlan te ah hin ra law rak ka damhpiak ko ti kha Rom bawipa nih a nawl ṭhan. Samaria nu le Jesuh an i ton ning zong hi an i lo ngaingai. Samaria nu nih a fanu damnak dingah Jesuh a rak fuh bal ve. Jesuh nih a lehmi cu ngakchia rawl cu zeitin dah uico cu kan pek lai a ti. Hi lio ah hin hi uico cu kan pek lai ti hi hi bia hi uico nu ti tluk khi si ko. Zeicahtiah uico in a tahchunhmi co ding uico he khan ai khat bak in a tahchunh tikah uico nu ti tluk khi si. Atu ah hin minung ciocio hi uico nu uico pa i ti usal ahohmanh kan tuar kho lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw Samaria nu nih a lehmi cu cabuai tangah rawl ṭilṭawt a tlami cu uico nih cun a char tawn i a ei ve tawn ko cu ta. Cu te tal cu rak ka zaangfah ko. Cu tikah cun Jesuh a khuaruahhar ti si. A zultu hna sinah tehte a khaanmi cu hi tluk zumhnak a nganmi hi tiah Jesuh nih cu minu zumhnak cungah khan tehte a khaan. Nihin ah hin kannih teh zumtu kan si ruangah hin mi nih an kan thangchiat i an kan sawisel lio caan ah zeitin dah bia kan leh hna? Rom bawipa nih cun cu tluk thangchiatnak le tihramnak bia a theihnak ah hin thinhun in leh si loin tangdor tein Jesuh nawlnak a tuah rih. Kannih cu kaa khat le ah kaa hra leh khi ṭhawn le fim bantuk hin a ruat rihmi zumh ka zum ve a timi zong kha tampi kan um kho ve ko. Stephen Douglas hi Abraham Lincoln he tamada an rak i cuh. An rak i cuh tikah Abraham Lincoln nih a rak tei. Stephen Douglas nih hin a thinhung tuk lai, a lungfak tuk lai, Abraham Lincoln nih a huat tuk lai ti an ruah. Sihmanhsehlaw Abraham Lincoln nih American rampi sinah tamara a sinak minkhun a rak chim lio caan ah Stephen Douglas hi a rak chuak ve. A rak chuak Abraham Lincoln nih mipi sinah bia a chim lai te ah a luchinh te le a ṭhiangṭhunh te kha a pawng tein a putpiak i bia a chim lio ah hin a pawng tein a dirpiak. An khuaruahhar tuk. A chuah zong a rak chuak duh lai ti an ruat lo. Bia an hal i a lehmi hna cu tamara ka chuah khawh lo zongah hin tamara a chuakmi pa American ram dawtu pa a pawng ah a luchin te le a ṭhiangṭhun pu khotu ka si hi a sunglawi ko ee tiah mipi kha a leh hna ti a si. Nihin ah hin mi nih sawiselnak thangchiatnak kan timi hi taksa minung sining cun kan theih lio cun lemh a kha tuk ko, theih a har tuk ko. Sihmanhsehlaw a sual lio ah minu an tlaihmi nu kong kha ruat hmanh u silaw Farasi le phungbia cawnpiaktu nih an rak chuahpi hi pa cung bak in a sual, va cung in a sualmi nu a si tiah an ti lio ah hin zeitluk in dah a fah har hnga. Sihmanhsehlaw cu lio ah khan Jesuh nih ka sual bal lo a timi nih chep hmasa u a ti. Ahohmanh an chep ngam lo, an i zuk an tlau dih. Laimi pa le pawl si hna selaw kan cheh manh men lai ti ka ruah. Judah upa pawl an fim khawh ning, an fel khawh ning ka ruah. Kannih cu si selaw mi hmuh lonak kan tuahmi pawl vialte zong kha vaibar lo in kan um lai i Moses phung ning bak khan lung in minu hi kan cheh lai a thi colh men lai ti ka ruah. Asinain Judah upa pawl cu mi nih hmuh lo i an tuahmi zong kha an thup bak lo. Ka sual ti anmah sual an i phawt khawh i an i zuk an tlau dih. Hi lio caan ah sual ruangah sual phawt i chuahpimi nu a si ko nain Jesuh nih a cungah zei bia dah a chim? Minu, kei zong nih sual kan phaw ve lo. Minu a sual lo ti si hrimhrim lo, a sual diam cangmi si. Asinain a sual komi kha dakaw Jesuh nih sual ah kan hmuhpiak lo, sual cazin ah kan chiahpiak lo ti kha a si cu. Minu hi sual in mi hmai ah chuahpi tong hlah selaw, Jesuh hmai ah chuahpi tong hlah selaw, cu lunglawmhnak thluachuah hi a co kho hnga lo. Mi hmai ah chuahpitu hi, mi nih sual phawttu hi a cohlang khotu le a ing khotu caah cun thlarau thluachuahnak tu a si ko ti hi a pathumnak a langhter ka duh. A donghnak bik ah chungkhar nun tiang a rutmi zumhnak. Chungkhar nunnak tiang a runh khomi zumhnak. Nihin ah hin mission rian kan timi thlarau tlaihnak kong kan timi hi kan duh ngai a biapi tuk. Zeicahtiah mei cu a ceunak lawng si lo a linhnak he ai pehtlai cu Khrihfa si le mission cu ai ṭhen kho lo. Asinain mi tampi nih mission khonsan kan ngeihmi hi a su chin ah maw kan kone ah maw khoika ah maw ti lawng hi kan ruah bik i kan ṭuanmi ah hin kan thazaang kan chia. Sihmanhsehlaw Bible kan zoh ṭhan lengmang tikah hin personal evangelism and mission hi voi tampi hi kan kaltak tawn rua ti hi ka thinlung ah um ngai. Andrew nih Jesuh a hmuh i a tonmi cu a u Peter nun thlen i zultu si kha siter kha a si i Philip zong nih Nathanael kha mipum le mipum te Jesuh he i tonter i zultu si kha a si ko. Nihin ah hin mission ah lamhlapi kan ṭuan lio ah kan chungkhar mission le Khrihfabu chung mission pawl hi kan philh thlau sual a si ahcun cucu ruah ṭhan cu kan hau ko hnga ti hi ka ruah. Rom bawipa a nunnak kan zoh tikah Rom bawipa nih Jesuh kha a zumh a ti. Cu lawng cu a si lo. Jesuh a zumhmi amah le a chungkhar dihlak nih Jesuh an zum a ti. Nihin ah hin kanmah zumhnak, kanmah nih biakinn ah kan i tuipi ngaimi le kan i lampi lawng ah hin ai zami kan tampi. Sihmanhsehlaw zumhnak kan timi cu nangmah na zumhnak mi nih na nupi, na chungkhar tiang a runh taktak kho ve maw ti hi nin chun caan ah hin sawm kan duh hna. Reverend Za Ceu hi ZPB zong GS rak kan ṭuan piak i CACC zong ah khan a rak kan ṭuan piak bal i a theimi nan um lai. Mah Reverend Za Ceu nu hi a pianthar tuk hi biakinn han hlasak le lam le thangṭhat lawng te hi a duh. Za Ceu pa nih hin pianthar a huat khawh ning hi khuaruahhar pianthar a huat. A huat nung hi chim awk hi ṭha lo. Za Ceu nu inn a rak ṭin lai paoh ah hin innkaan a bawh i kup tum bak in a bawh i a velh lengmang. Mah a velh zong ahcun ka bawipa te ka ngaithiam ko law Khrih dawtnak hi na hngalh khawh rih lo caah si ko ka ngaithiam ko a ti. Voi khat lebang cu ai sum kho ai thleng hlei ti lo caah khan chai bak in a bawh ti cu innka hin. Chai bak khan a bawh i Zaceu nu pumhnak a rak ṭin bak ah chai bak in a chaih. Mah zong ah cun Zaceu nu nih a let lo. Ka bawipa te ka ngaithiam ko. Khrih dawtnak na theih te ko la. Kan nih kan nu le pawl cheukhat cu si silo hran sen tang pa kan ti hna lai kan leh cang hna lai cu mu. Zaceu nu cu Pathian a duhnak a zumhnak hi a va cungah hin tangdor te tu in a langhter. Tangdor tein a langhter. Cucu Pathian nih a nun ah Zaceu pa nunnak ah rian a ṭuan deuh a ṭuan deuh tikah cun Zaceu pa tu cu a rak pianthar ciammam i khuaruahhar in Pathian kan hnu nai te ah khan Zaceu pa cu a rak zaw a zaw i Hakha sizung ah hin an ratpi. Reverend Dr. Lian Do Kham he sizung ah kan va zoh cu. Kan va zoh i a tha kha nuam tuk i a ṭhut zong ṭhu kho lo einak bak ah rawl an pekmi an zohkhenhmi si. Mah bak cu Bawipa ka thangṭhat lai ti i a ni i bu cun zeitindah hla cu na sak lai kan ti a duh bak lo. Zaangfah tein hla fung khat te ka sa ta lai. Bawipa thangṭhatnak ka pek ta lai ti. A ihkhun bak ahcun a ih bu cun hla fungkhat te kan sak piak. Aw, Zaceu nu a zumhnak nih pei Zaceu nu nunnak le chungkhar tiang hi a rak runh taktak ko hi ti upatnak sang taktak hi Zaceu nu ka pek. Nihin ah ka langhter duhmi cu na zumhnak ka zumhnak nih hin kan chungkhar a runh i cu kan zumhnak nih chungkhar a thawtter tiang kha nihin ah kan mission zong si ko seh, kan dihlak sa Bawipa nih thluachuah pe ko seh.